Manipuri wari pambi sene na pumna mapu taram nokchari Bikram Betal gi wari kunge mathoi suba tangkak miyamda muklan thokchari mamangi tangkak sing tabi ninglabasu sene lasiki playlist ta sangsan birga dumak tabiu Betal gi kun mathoi suba wahang ningthausu amuk hana uthak adu dakaraga asibagi masak oiriba Betal adu fare thindadana makhada kumtharaklaga saina sigi manakromda salakle matam aduda Betana hairai ningthau nahakna aibu puraga kadaida chalibano maduna nangi kari kanaba fangadoribano aigi walau ngaihaktang tapthakho atopa wahang ama takho Barmapur kauba laibakta dharma jaiga kauba ningthau ama palami magi laibakta Govinda kauba laik laisu yamna haiba Brahman pandit ama lairamni dharmada thoidokna mapungning changba matam khuding jaiga jaggada mapungning lupchaba aduga magi matik charaba macanipa mari sulaijai macagi maming Haridatta Somdatta Jagadatta amadi Brahmadatta kawi asumna nungaina matam khara lairaba matungda macha ahal Haridatta sikhirami aduna Brahman ahan Govinda mathai wana ahing nungthil naidana kaptuna ngak lairami Ningthaugi Sabada Shastra yamna khang hairaba Vishnu Swami na laktuna Govinda da hairamni marup nahakna kanadabada karigi aduk waribano taibang palasidi aryapa masak laitabani magi karmagi matung inbani atupa mawong kanasu khangba ngamba nate ataidi lairi nasamaki haksang ado karam tauna oirakpano ipa imana karino isana kadaidano punamagase hangal handa ona tainana satpani kanana kanagi mapano kanana kanagi masanipa nupi amasung marup mapang oiribano punamagase mathak makha onabatani maduda karigi aduk wahana kappano jiba haiba ikoise achoubu upal amada ahing oiraklabada nungthil saktaramba seklana makol yauba ngamduna usada harauna yareklamba adugumbani nongalaga adugumba ahing yarek minaramba sekla singado mana satningba painingba mafamda maning tamna awa ana khangdana painaki amadi lambi de satpada mi singna lamsang satpada waraduna urumlangba ukhongda potha minaramba awaba aduna handoklaga magi jagada sanakhiba kanana kanabu hanna yengnadaba adugumbani sangsar miyoibugi mapok asisu Sri Krishnana mamaga pokminaba matul Mapana Bharat Phaurba Arjun adugumba Abhimanyu Kaurab ki landa sikhi maram aduna ibungo miyoiba ikhoi ase matam chana mapung pharaklabadi minute ama phauba nanthokpa panthaba ngamba nate atopa amana kali laklabanina ayamba dharma karma walakle aduna matam chadana sinaribani mi pumnamaki pap ki thabakta pamnaragani asumba dharma gi lambi chanaraklaroi soidana norok ki lambi chanaragani mi pumnamak mana tawjaba karma gi dosna hanna garba gi awabu fanglagani imagi garba nungda lairingai pap puina gi wakhal tawrami tabang pal hek thoklakpaga maya jal amane hekta kupsin khiduna khalakpa wakhal pumba loina kauhan ki Gyan laitraba adudadi amrita thaktuna fattaba amanga soi taiduna lele matam aduda kana amata ai ware nangle khangde angangi haunabi saning thangbagi awaba natana madudagi jawbon mathot karakpa matam lakle mi pumnamak nipa nupi haibu wakhal nungsi maisak amana lakhatuna matam amuk lele matam oiraklabadi haksang se awa anagi laithung kayana thak niglakle adudagi dipunsi loiraktuna adumak sire taibang panbagi amamba guhada jiba singase hanna taaduna aranba khubamgi lambi fangba ngamde maram aduna aina haiba walau awaba hanjilu aikhoibu sembirakpa isorda irat puja kachaduna matam lelu wai singase haiduna Govinda Sarmabu khamjillamlaga Vishnu Swami mayumda hankhirami Govinda Sarma do awaba punamak kauraga mamangaigi matawgum Jaigya amuk haugalakle adudagi macanipa ahum kauduna hairai aihak jaiga asigidamak thengu gi sadong khara pamni nakhoi nachinana ahumna thengu phadanu porau mapagi wa tarabada makhoi machin manawado thengu phaba chatkre aduga nga phaba dum singda mamal paisa piduna makhoi gi nga phanaba illado hulhalle il hunba aduda thengu ama fare thengu ado urabada makhoi ahumna khanaraki Makoi kana amata thengu ado fainingdre amana amada insina duna laire thengu ado pairo rabadi makutsing ado namthibana khangba ngamlaroi ngak hainare
ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯧꯇꯥꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯒꯟꯕ ꯏꯁꯥ ꯅꯥꯟꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯖꯕꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯇꯅꯥꯜ ꯇꯔꯨꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯇꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ 50ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯇꯨꯔ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯄꯣꯜꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯃꯄꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯅꯧꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯟꯕꯒꯦ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯕꯟꯙꯥꯔꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯟꯙꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯤꯔꯤꯖꯨꯠ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯎ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯅꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯗꯨꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯪꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯗꯣꯁ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯣ ꯗꯨꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯈꯣꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ರೆ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯅ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯥꯛꯂꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯒꯦ ꯇꯥꯛꯎ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯂꯥꯛ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ
वादु हेक ताबगा बेताल हराउबना सिंसाप ब्रिशदा अमुक हन्ना काख्रे मसिना बेताल की कुनमाथोई सुबा वहंगनी बेताल की कुनिथोई सुबा वहंग निंगथौसु अमुक हन्ना तन्ना उथक्ता काख्रे असीबदो अमुक हन्ना फारुरे हराउना मखादा कुमथरक्लगा सैन्यासीगी मनाकोमदा अमुक चलक्ले मतम अदुदा बेतालना या मेंगलबा वहैना तपना तपना कदाइदे चटलिबनो महाराज नपुनिंग थुकटकनु वहंगी असुंब पाउखुम थुना अमुक्ता पिरमखो गौर देशता शेखर कौबा निंगथौ अमा लैरमी मागी मतिक मगुल लैरबा धर्म कर्म खंगलबा मंत्री अमा लै मागी ममिंग अभय चंद्र कौई महाक ब्रह्मचार्यगी मवोंगनी महाकना निंगथौदा हाइखी महाराज राजबोकना करी कानगनी लैबाकना करी तौनगनी ननायना हंगचबा असिदा निंगथौगी लनगैदा लैरिबा लन पुनो ब्राह्मण वैष्णवता दान कया कटपियु संसार से कानदबनी खंगना खंगना करीगी श्री गोविंदगी चरण काउथोकपीरी हंदकी मपोक असिमदी लोइख्रगनी हयेंग मुक्की मपोकता याइफनबा सिनबियु श्री कृष्ण की नाम खक काउबिगनु संसार की मया की थौरी कक्थत्तुना अरान खुंबम फंगनी सोइदना बैकुंठ दाम यौगनी करीगी इतुइसा इरल इथुम हाइदुना खंदुना मयादा ताउगदौरिबनु हयेंग सिरब कांदा इथन इथनता चटखिगनी कनाबुसु लोइनना चटप यारोय मतम अदुदा इरल इथुम मरुप मपांग खक लैररोय वखल खंदुना येंबियु ममांगैगी इपा इपु अपुंबा निंगथौ ओइदुना लोइना लैरमलिबा ngaktani हौजिक मखोई कदाइदे चटख्रे लैबाक असे कनागिनी हाइबा खंगबा ngamba natte महाराज सुन्ना पारी ngakta लैरिबनी करी तौफम थोकपगे खनबियु कना अमत कनागी ओइबा यारोय पुनमक मिनम्बा ngaktani मतौ असुमना ममांगैगी मतमदगी चनरक्तबनी अदुना महाराज दानगा मानव धर्म अमा लैत्रबनी अदुना दानदा पुंगनिंग चंगबियु अदु ओइरबदी अवा अना लैतना सर्ग फंगबा ngamgani लाइनिंगथौ सोरारेनगा मानना इकाई खुमनबा ओइगनी अरिकप तौदना दान यामना तौरबदी मीना पिना हैबनी ngangnagani मसागी ओइजबा येंगद्रबा मी महाक अदुदी अरान खुबम फंगबा सोइद्रबनी अरिकप ओइदुना दान यामना कत्तुना पिना हैरबदी हयेंग मुक्की मपोक्तसु लनथुम मयामदो अदुम लैरगदबनी मनाई मंत्री की वहाई सिंह से तारबदगी निंगथौ पुण्य कर्म तौरगे हाइदुना मपुनिंगदा लेपख्रे अदुना ब्राह्मण वैष्णव अमसुंग लाइरा अनंगदा सेल थुम येंथोक्लमी मनी मुक्ता सना लुपा अमसुंग फिरोल सनबी चाम चामना खुजिंग ओइदना जैगेदा फंबा ब्राह्मण पंजीदा दान कत्तुना मपागी कर्मना सिंगबा तौरमी निंगथौसे गी खरा चाइ ब्रह्मचारी ओइदुना अदुम लैरे मंत्री अदुगा लोइनना मतम खुदिंग हरिनाम सोनबदा पुंगनिंग लुपख्रे निंगथौगी थबक लैबाक क्वायेन थौदाबगी मरम लैत्रे मदुदा हुरानबा दाकुसिंगना थोइदोकना पुंगनिंग चाउथोक्रे ओक्तम निपासिंगना लैकाई खुनगी अहि साबदा असौ पिसक खंगद्रे सागै जात नाइद्रे कनाना कनागी मरल हुई कनाना नुपी मुंदुना लौनरे लैबाक अदो अकनबना लैबाकी मपु ओइख्रे अकनबना असुंबा साइ हाइबा पौरो अदो तारे प्रजा सिंह मौंग अदो उरकपदगी निंगथौ यामना साउनिंगले अदुबु नुमित खरनीगी मतुंगदा सर्गगति ओइदुना प्राण थाख्रे मदुदा मंत्री मथ्वाई यामना नुंगाइखिद्रे निंगथौ असिगी मतिक चारबा मचानिपा अहुम लैरमी मखोइना मपाबुंगी स्वाद कर्मना चिंगबा पुनमक मथंग मथंग पांगथोक्रे मखोइ मचिन मना अहुम अदो हरिहर ईश्वर अनीना तिनबगुम तिनरमी नोंगमत खक थादोकनदे मयाम्बा अहल अदुदा राज पदवी पीदुना लैबाकी भार पुहल्ले मतम अदुददी हानगी मंत्री अभय चंद्र लैबाक अदुदगी तांथोक्रे अतोपा मतिक मगुल लैबा मी अमा येंगदुना मंत्री खुबम हापखरे मतौ असुम तौना लैबाक क्वायेन थौदाबा हौरक्ले निंगथौ मंत्री अनी असिना जोमगी मतौगुम अफब मीबु योक्पा फत्तबु हुरान चिंथीबा मीबु फादुना मदुगी मरी मता फावबा हालम्मी मपांगल मथौनादा राबोल निंगथौगुमलमी मदुदगिदी लैबाक प्रजा जेक्नबा लैतना इंगना पांजबा ngamle नोंग बसंतगी मतम यौरक्लबदा निंगथौ अमसुंग मनाव अनी मखोय अहुम लै ngakta satpa umang amada laklami ayamba laisingna makafanna satuna bonado thoidokna ningthi jahalli madugi mayaimakta thambal ngakta satpa pukri ama lairami pukri aduda ayamba isingi ucheksingna iroiduna sanai lahi pamba khoimu singna maigai khuding ngangduna pai matam aduda makhoi ningthau machin mana ohum pukri mapal aduda famduna thambal singna faja fajana satpa do yenglamni
ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯧ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯅ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠ ꯅꯧꯅ ꯃꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯒꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯐꯧ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠ ꯅꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯋꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯦꯡꯕ ꯊꯣꯠꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯁꯤꯡꯁꯥꯄ ꯎꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯒꯤ 22 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫